Dokita Bathias Kato nibagira ngu aha disiturikiti nihaba hariho emirimo mingi kwonka tibarikugitunga kandi waaza kugitunga nooheerezayo akasente. Singa tuza Kyenjojo, emwe ahari zo eri okugamba nti there is a high level of unemployment mu district hanu. Kandi titurikugamba nti abaana tibasomere, tusomere, we have the qualifications but the challenge being corruption. Kwonka n'obuzibu na challenges nyingi ohurira ngu toine evidence then the moment intimidation okututinisiriza the moment you produce evidence they grab it off bagibiika so what I could encourage n'okuteerera eminyeeto ya Kyenjojo district ebintu ebyo kubiragume birikweyongyerayo kubaho noreeba corruption of high rate corruption funa evidence even if you are taken to police nobu bakutocharinga don't produce it until you face court. Our chairperson and to cooperate with MPs so that by the time we complete these 5 years, we have also closed some appointments in our office. Realize ngu mu district nosanga emirimo tegabirwe on merit, negabwa connections, okakoma oha, ori mwana woha, so nosanga nk'ebyo ebyo ebintu. So itwe nitushaba omuntu weena ou baraaryeho sente either akwate esimu ye arekodinge ogwo arikushaba sente ninga amuteere ekishushani ninga akwate vidiyo then agitureetere. Gilbert Rubiihayo Chairman wa disiturikiti ya Kyenjojo ajumiriire ebikorwa by'okuguza emirimo kandi yaarahira kumaraho obushomankuzi omu disiturikiti egi. Abo boona abakutunda emirimo rundi bakayungiriza abakwija nibarabamu nibagamba baine emirimo y'okuguza disiturikiti bagaho. Twija kubakwata edakiika yoona. Kaija Ruhweza mukuru w'abakozi omu disiturikiti ya Kyenjojo aha nshonga y'okwakiira ebituga by'abantu kubaheereza emirimo agihakaniise. I don't participate in interviews in the selection process.